Республикада Хакастелн Олимпиадасында 36 өгірінжі араласқан. Анды аймақ сенінді шеңіз тұтқан 9-11 класса өгірінжілер маралысқанар. Шылсай мұнда Хакастелнің батылыма пәлісті көз ідіп, сейхтық орынырға тұрыс шалыр, қызыл қарасу алдағы школының өгірінжілері. Бүлгі Марықта 9-ші класса өгірінжілерінің арасында пасағы орыны қолға керген Саша Индігашева. Мен оғатын ерінчім, әжем мен оғатын мақтыпчым. Мен ұқынчым позымның үгірәтшіме Өлгі Петровынама ұлуға алғыз жетіш берегі. Ол бұлбан болым болза мен орын алып болып өтшіқсім. Қызыл қары суғыдағы школының оқ үгірінжізі Настя Сагалакова пүл пи аймандағы марғыды ХКС тілінің пастағы орынға сыққан. Республикада 36 үгірінжінің арасында ол үзінші орыны қолға керген. Анзы қомы немес шейдік, аның үнпегіні постың тілін арылып, аға бұғдырғып жүрірі. Мен позымның түрен тілеме құчым, басы сақшыны пасқа чірлерзі барзы, аның мақтанырға деп. Бірезі басқа жерде барса, бозым тілінің уетшілер, жоқтын меншілер. Мен сақшы бозым тілімді сабландыраға басқа жерде барып. Сағымға тұсты қызыл қарасуғы алдағы үгірінжілер, Бондаровтегі школады үгірінчілер. Марғыларға мұның алындағы шілі шақсы темнен жан ұлдайлар шоғыл. Анаңар Хакастыны үгірінчізі шақсы шедігілерге тыңны әзінмен болған. Шетемнен іске прай күзін салған. Сидк полгом пске олимпиада года темно нега мин урок разнде уларга мунда олимпиада тох старн пирога кильстурган ну и позе ибим зерал драхыгарп хона и зерал драхыгарп улар мон каникул да ишка кун тоган га майгасхам урнстак сахчам пиди улганер ну пёск чидыге читканы. Республика сенендегі олимпиаданы шыңызшілері пүл мартайды, Хакасияда іштер регионлар арызындағы марғды аралызарлар. Анды оларға постарының пілістерін керешілі пірері қалды.